Punta ka doon, punta. Halo-halo pa eh. Puro makikita lang mga mantika. Ah, dito ka pwesto, dito. Pwesto ka doon, dali. Ah. Doon sa likod. Doon sa likod. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ha? Bigas? Hi ka, Tintin, hi. Hi. Kamu si Ate Jem. Ate! Ate! Ah, bili. Ah, paano bili? Paano bili? Doon, tok, doon. Doon, tok, bili. Bili. Uy.